Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen endiselt Allar Veilma ja kõnelen täna teile sellest, kuidas oleks võinud siis lahendada 2016. aasta riigieksami kitsakursuse teise osa kolmanda ülesande. Meil on üks ruutfunktsioon, näete 6x-i minus x-i ruut ja graafik on joonisel. Parabool, parabool avaneb allapoole, kuna x-i ruudu ees on näete arv miinus 1. Küsitakse 0 kohti ja graafiku haripunkti. Haripunkt on siis selle parabooli puhul hetkel kõige kõrgem punkt. Ja 0 kohad. 0 kohad on need x-i väärtused, mille korral funktsiooni väärtus on võrdne 0-iga. Nii et eksami töös kindlasti fikseerige, et 0 kohtade leidmiseks me lahendame võrrandi fx võrdub 0-iga. Lahendame ruutvõrrandi. Mitte täielik võrrand, loomulikult valemiga ei tee x sulgud ette. Üks lahend on 0 ja teine on 6. Nii et seda saab peast lahendada, ei mingit valemit siin. 0 kohtade hulk suur x 0-iga, 0 kohad on siis 0 ja 6, nii et 0 kohtade hulk on kirja pandud. Haripunkt. Ma selle haripunktiga nüüd on see huvitav lugu, et seda saab lahendada mitmel viisil või leida õigemini siis. No valemi abil kõigepealt. Haripunkt x koordinaat miinus b jagatud 2a-ga. Selles valemis vaadake siis b asemel on meil loomulikult siis, näete, b on meil arv 6, ehk x-i kordaja, siin ei tohi nüüd sassiada, ja a on miinus 1, nii et kokku tuleb miinus 2 ja kokku saame 3. Haripunkti x koordinaat on 3 ja y koordinaati me peame välja arvutama. Me oleks saanud loomulikult ka 0 kohtade kaudu, kuna parabooli haripunkt x koordinaat on 0 kohtade vahel, seal keskel, oleks ka nii kätte saanud. YH, ehk selle haripunkt Y-koordinaat. Võtame X-koordinaadi ja paneme funktsiooni asemele ja saame arvutama ära, saame 9. Nii et selle parabooli haripunkt on siis koordinaatega 3 ja 9. Nii et oleme leidnud 0 kohad ja parabooli haripunkti. Teine ala ülesanne. Me peame viirutama kujundi. Vaat selle viirutamisega nüüd lugu niimoodi, et siin ei tohi ei panna täppe ega mingisuguseid muid asju teha, vaid just nimelt tuleb viirutada. Pindala. No pindala me leiame määratud integraaliga. Siin nagu teist võimalust eriti ei ole. Integreerimise rajad on nullist kuueni. Näete, tekib pinnatükk. Ja funktsioon 6x-i minus x-i ruut. Nüüd see integreerimine ise. Ehk integraali leidmine ei tohiks olla siin väga keeruline. 6 x-ist 3x-i ruutu, 3x-i ruudu tuletis on 6x-i. Saab peast kohe teha. X-i ruudust integraal x kuub jagatud 3-ga. X kuub kolmandiku tuletis x-i ruut. Rajad on 0-ist 6-ni. Asendame siis kõigepealt ülemise raja. See on siis Newton-Leibnitsi valemi järgi. Selle ma jätsin küll siin kirjutamata, oleks võinud ka kirjutada. Ja siis paneme alumise raja, aga kuna alumine raja on meil 0, siis sealt midagi huvitavat ei tule. Ja me saame kokku selle pindala 36 pindala ühikut. Ja vastus. Nii et 0 kohad, haripunkt ja pindala. Vaatame nüüd korraks üle ka, et kas me oleme kõik asjad leidnud. 0 kohad on leitud. Haripunkt on leitud ja pindala ka on leitud. Nii et igaks juhuks ma soovitan ka eksami töös alati üle vaadata enne kui lähete järgmise ülesande juurde, kas kõik asjad on kirja pandud. Kohtume aga juba järgmises videotunnis. Seniks kõike head teile!